auditorium comunâl di Roncjis dai Legionaris, secont apontament da le rassegne Punti di contat organizade da Associazion Le Ali delle Notizie, cun le gjornaliste Barbara Schiavulli, che a presentarà il so libri Quando muoio lo dico a Dio, storie di ordinario estremismo. Barbara Schiavulli, une corispondente di vuere, e je stade su ducj i fronts cjalts dai ultins agns, Iraq, Afghanistan, Israel, Palestine, Pakistan, Yemen, Sudan, Venezuela, atualmentri e je in Nigerie, ma oltri a chest libri, Quando muoio lo dico a Dio, e je redatore di Radio Bullets, che al è un progjet une vore interessant, che ogni dì al met notiziis in rêt su ce che al sucêt intal mont, intai lûcs di conflit. Un sît une vore biel e, fra l'altri, Barbara Schiavulli e à vint premis impuartants, il premi Lucchetta, il premi Baldoni e pôc timp fa, tal 2016, e veve fat un altri libri che si